أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di majelis ini dengan segala nikmatnya Allah yang tak terhingga Ia berikan kepada kita. Yang mana mudah-mudahan apa yang telah Allah berikan kepada kita berupa nikmatnya senantiasa ditambah keberkahan olehnya. Dan mudah-mudahan pula dengan kita berkehadir di tempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita dan jiran tetangga kita. Mudah-mudahan pula kita berataan senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, dan keafiatan, dan pula dipanjangkannya umur dalam taat kepada Allah. Dan mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sunat-sunat di dalam niat. Karena kita di dalam bab masalah niat semalam, yang mana rukun yang pertama di dalam sembahyang adalah niat, yang mana pula niat tersebut wajib hukumnya kita gawi, manggawinya lawan hati. Dinamakan jua dengan rukun qalbi, yang wajib andaknya di dalam hati. Cuma niat mulai A sampai Z itu yang wajib cuma tiga semalam. Tiga yang wajib di dalam niat, yaitu ngarannya qasad, yang kedua ta'arrud, yang ketiga ta'yin. Jadi ada tiga macam yang wajib di dalam niat. Pertama qasad, artinya sahjaku sembahyang. Yang kedua ta'arrud, fardu. Yang ketiga ta'yin, artinya ngaran sembahyangnya, juhur umpama. Jadi sahjaku sembahyang satu, fardu dua, juhur tiga. Nah, itu wajib di dalam niat tadi. Yang mana ketiganya tadi pulang wajib di dalam kurungan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nah, ini. Nah, kemudian selebih daripada nang wajib tadi itu ngarannya sunat. Nah, sunat. Nah, inggih, karena nang wajib tadi cuma tiga, sahjaku sembahyang, fardu, juhur. Maka kita rajin banyak tetambahannya, iya nang labih daripada itu ngarannya sunat. Baik sunat kita maucapakan dalam hati atau sunat kita maandaknya dalam kurungan takbiratul ihram. Jadi dua. Lah, jadi mun kawa kena barataan tu takurung dalam takbiratul ihram mun kawa. Nah, mulai sahjaku sembahyang fardu juhur ampat rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu mun kawa takurung dalam takbiratul ihram, Allahu Akbar, sunat hukumnya. Seandainya pang kada takurung, nang takurung cuma tiga macam tadi, inggih, salapasnya daripada tiga macam takaluar pada takbir pun dapat pahala sunat jua maucapakannya dalam hati. Nah, macam itulah. Nah, jadi kadada kewajiban nang niat tadi harus dalam takbiratul ihram, kada. Nah, inggih. Jadi napa-napa nang sunat-sunatnya tadi di dalam niat? Yang pertama adalah menambah jumlah rakaat. Napa? Arba'a rakaatin umpamanya. Nah, inggih, jadi nang ampat rakaat, tiga rakaat leh. Nah, inggih, karena beda-beda rakaatnya dalam sembahyang tuh. Ya leh, inggih, nang paling banyak ampat rakaat, nang paling sedikit dua rakaat sembahyang fardu nih. Leh. Inggih, ampat rakaat juhur, asar, leh, isya, tiga rakaat maghrib, adapun subuh dua rakaat, leh. Nah, inggih, itu sunat hukumnya tak. Sunat kita ucapakan di hati, satu, dan sunat kita andak dalam kurungan takbiratul ihram. Paham ya, leh? Nah, inggih. Yang pertama, yang kedua. Yang kedua adalah menambah menghadap kiblat. Nang mustaqbil kiblat itu. Nah, ini kadang-kadang kita ada jua nang niatnya macam ini. Usalli fardhu zuhri arba rakaatin makmuman, adaan makmuman ilahi, kada tabuat mustaqbil kiblati, kada apa-apa jua. Maksud kada apa-apa tuh sah aja. Inggih, kan kadang-kadang nang baharian tuh kada tabuat teh. Inggih, usalli fardhu zuhri arba rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Kan macam itu aja kadang-kadang tatinggal mustaqbil kiblatinya. Inggih, sah aja jua. Nah, inggih, yang nang panjangnya tabuat pang mustaqbil kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala atau adaan lillahi ta'ala aja. Nah, inggih, itu sunat. Inggih. Kemudian yang ketiga, napa lagi sunat? Inggih, menambah tunai. Inggih. Menambah tuh tunai. Nah, inggih. Nah, kembali yang kedua tadi lah. Kalau membuat niat di dalam hati yang kedua tadi sunat menambahi, menambah kiblat, itu sunat. Cuma kalau sembahyang menghadap kiblatnya wajib, gitu lah. Ini niatnya aja yang tadi sunat. Kalau menghadap kiblatnya wajib. Nah, itu tambahan. Adapun yang ketiga, menambahi kata-kata tunai di dalam hati, di dalam niat kita padahi tunai, ngarannya adaan. Adaan tuh tunai kalau deh. Nah, inggih, adaan tuh tunai. Nah, maka itu ngarannya tabuat jua gawian sunat. Nang adaan lillahi ta'ala. Nang tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu sunat jua. Inya kan ada adaan. Sembahyang itu ada qadaan. Adaan itu di dalam waktu sembahyang mangaraja. Adapun qadaan mangaraja sembahyang di luar waktunya, ngarannya qadaan. Nah, ya leh. Nah, inggih. Cuma kita membahas orang nang mengqada sembahyang. Orang yang mengqada sembahyang itu, inggih, ada yang wajib bersegera mengqadanya nih. Ada nang kada wajib bersegera. Ya lah, inggih, seandainya tak bersegera itu artinya jangan dikaina-kainaakan mengqadanya. Inggih, kita tinggal sembahyang juhur, kaina haja gin, kaina isya haja sembahyang juhurnya pas nang kada auran mengqadanya. Nah, kaina ada kadang-kadang hukum pertama wajib bersegera mengqadanya. Nah, yang kedua kada wajib bersegera. Nang wajib bersegera tu napa garang? Inggih, karena melalaikan sembahyangnya sengaja. Inggih, sengaja. Inggih, karena amunnya kada sengaja, kada diwajibakan bersegera. Karena memang ujur sumbahyang, pulang kita bahas ya, supaya ada hubungan. Dalam kitab itu ada ngarannya ujur sumbahyang. Arti bahasa kitanya kada mendapat dosa ketika inya lalai sumbahyang. Cuma dikadanya jua. Cuma kada badosa. Inya kaina pemahamannya, ada orang nang lalai sumbahyang itu badosa, lalai itu mangarja sembahyangnya di luar waktu, itu lalai ngarannya. Nah, mangarja sembahyang di luar waktu, inggih, bisa kaina dengan sengaja itu berdosa. Amun kada sengaja kada badosa, ngarannya ujur. Napa ujur sembahyang nang kada badosa melalaikan sembahyangnya? Inggih, yaitu adalah tidur yang tiada sengaja kaliwat waktu. Nah, leh, guring kita nih. Inggih, guring imbah juhur misalnya. Inggih, sakalinya baya bangun isya. Wah, lah nyaman banar nih. Dalam kamar, kamarnya batutup, ya Allah, inggih kada tahu siang malam kada tahu. Nah, ya lah, inggih baya bangun, sakalinya napa? Bangun sakalinya surang isya, berarti magribnya apa asarnya kadada. Magribnya kadada. Ya Allah, inggih, nah cuma guring nang kada sing ilanan. Kada disengaja, inggih malalaikannya kada sengaja. Nah, itu yang pertama dulu, kada badusa, kada ada nang fawailul lil musallin lah. Ini kan ada kena dusa bagi orang nang malalaikan sembahyang tu ada. Ya leh, inggih ada. Inggih. Nah, lalu inya ketika inya kada sengaja guring tadi, lalai inya sembahyang, maka inya pertama dulu kada dapat dusa. Yang kedua, mengqadanya boleh haja kada langsung. Nah, itu. Itu dulu perbedaannya. Perbedaannya itu. Jadi yang pertama orang nang ujur sembahyang tadi, misalnya napa di antaranya contohnya guring nang kada ingatan bangun. Lah, artinya dasar guring bujur sampai tadi talalai sembahyang di luar waktu. Yang pertama dapat ujur sembahyang, artinya kada ada dosa di sana. Satu, karena kada sengaja. Yang kedua, boleh kada langsung bersegera mengqadanya, boleh aja. Siang-siang isuk ai mengqadanya, jar pulang lah. Yalah, misalnya itu boleh. Adapun nang disengaja, nah, kita babulik pulang. Adapun nang guring misalnya bangun padahal guring misalnya malam, inggih subuh bangun, nang as-salatu khairum minan naum, bangun, babuncilak leh. Bahkan kada sakadar babuncilak, bahkan bakamih sawat ka WC. Bejalan berarti. Inggih mau gaya HP sawat, oh, jar ni anu status kawan banyak banar nah. Misalnya tah taguring pulang, inggih dalam hal ini satumat haja jar guring. Inggih aja paling 5 menit nah bakidap satumat. Ih, 5 menit sakalinya napa? 2 jam. Inggih jam 7 hanyar bangun, berarti guringnya tadi, lupanya tadi, malalaikan sembahyangnya disengaja. Nah, jadi satu karena disengaja mendapat dosa. Inggih. Yang kedua, wajib mengqadanya ketika bangun langsung diqada. Nah, macam itu. Leh, inggih. Jadi ada dosa, lah ada dosa di situ. Nah, dosa melalaikan sembahyangnya dosa tu, inggih dosa mengenai nang orang kada sembahyang ni dua. Dosa meninggalkan sembahyang, dosa melalaikan sembahyang amun sengaja. Nah, badosa jua. Inggih, buara banar malalaikan sembahyang kaina haja jar. Inggih tanggung banar lagi nah jar. Handak baasar apa, misalnya handak bajuhur, kaina haja baasar haja kaina salajur bajuhur diqada ai jar. Sengaja tah. Nah, itu ada dosa tah. Nah, karena sengaja. Kada nang bahasa kitanya kaya nang bayar hutang nah, kada. Hanya bayar hutang tu kita kada hari ini, isuk sama haja lah. Hari ini kada bayar, isuk haja dibayari sama ai. Ya, sama haja. Amun sembahyang, amun sengaja kada mengerjakan, makanya ada dosa. Nah, macam itu lah. Walaupun diqada jua aja. Walaupun dibayari jua, tetap ada dosa malalaikan sembahyang dengan sengaja. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi qadaan tadi lah. Jadi jangan disangka kaina sama haja mangqada, misalnya aku kada sembahyang nyaman haja kaina diqada. Bukan nyaman haja diqada. Ketika sengaja kada sembahyangnya malalaikannya itu ada dosa. Inggih jangan dianggap remeh, kan kita kadang-kadang bisa menganggap remeh. Bah nyaman haja kaina diqada ai jar. Kan kayaknya nyaman haja. Kayaknya kada ada dosa. Kayaknya sama adaan dengan qadaan tuh kita anggap sama, lain. Lain. Bahkan ketika kita malalaikan sembahyang tadi, walaupun kita qada kaina, tetap ada dosa. Dosa apa? Malalaikan sembahyang. Bukan dosa meninggalkan sembahyang, kada jadi qadanya, Bang. Cuma dosa malalaikan sembahyang. Maka jangan dianggap remeh lah. Ini rancak kita dangar, inggih, dan rancak mungkin kita bisa jua menggelitik di hati, kaina dibayari nyaman haja jua. Nah, nyaman haja itu bukan, kada nyaman. Ada dosa di situ. Nah, macam itu. Nah, inggih. Sama jua kaya puasa lah, puasa leh, puasa nih, nah, apalagi babinian itu bilang secara umum sudah bibinian tu barataan sembahyangnya kada full sabulanan. Inggih, oleh karena apa? Oleh karena ada datang bulan, paling kada saminggu biasanya. Ya leh. Nah, inggih paling lawas setengah bulan nah kada puasa tuh dalam bulan puasa tuh berarti. Berarti tiap tahun tuh ibaratnya nang normal tuh ada tarus kadaan. Ada tarus bayaran puasa. Nah, ya lah inggih, karena ketika orang datang bulan puasanya diqadha, amun sembahyangnya, sembahyangnya gratis kan kaytu. Orang datang bulan kada sembahyang, sembahyang kada boleh dan kada diqadha. Adapun puasa kada boleh puasa datang bulan, cuma diqadha. Nah, diqadha ini baik lakian kah atau binian kah, khususnya binian nang nyata tiap tahun tu ada qadhaan karena datang bulan setiap bulan tu. Napa itu di kitab itu wajib dibayari tahun itu. Wajib dibayar tahun. Seandainya kada tabayari tahun ini, ih, kada karasaan bulan puasa pulang nih. Ya leh, Rajab, Syaban, Ramadan. Nah, maka tahuran samingguan samalam sudah. Nah, ya leh, inggih, bah pang macam apa? Nah, di kitab itu kaina tetap ai kita diqadha jua, kada nang bah aja sudah ya, kada sedikali diqadha jua kaina biar tasambung, cuma ditambah dengan bayar fidyah. Nah, dandanya satahunan pang. Leh, inggih, bayar fidyah seharinya samud, oh, saminggu kada puasa tahun tadi, diqadha haja tetap lah, diqadha ai jua tetap. Inggih, cuma ditambah dengan basidakah seharinya samud. Nah, saminggu kada turun, saminggu kada puasa, 7 hari, 7 mud jua. Mud itu ya anggaplah tadikit pang pada saliter. Ya leh, nah, inggih, dianggap saliter, 7 liter basidakah. Bariakan orang fakir miskin, napa? Ini bayar danda karena kada taqadha dalam setahun tadi. Nah, macam itu. Itu kira-kira itu. Nah, berapa tahun sudah? Lah, inggih, diingatakan lah. Inggih. Itu kalau puasa. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi kembali, jadi ada adaan, ada qadha, qadhaan. Sembahyang itu ada nang tunai, ada nang bayar qadhaan. Lah, inggih. Dahulu, inggih, ketika kami handak tulakan umrah lah, inggih, baizin lawan paguruan, inggih, dipasani sidin, napa jar sidin, ketika di tanah suci itu, jar sidin, banyaki sumbahyang bayar qadhaan. Ya leh. Inggih, soalnya napa, bujur kan riwayatnya di Masjidil Haram tuh 100.000 gandaannya. Ya leh, inggih, karena di Masjid Madinah 500.000 kan gandaannya tuh. Lalu ketika kita sembahyang qadhaan di sana berapa kali lipat gandaannya kan, berarti kawa manukupi lah istilahnya tuh. Nang banyak banar kita nih, mulai balik inggih sampai misalnya wahini berapa waktu nang kada sembahyang. Ya leh, nah inggih, kada tabayari kadang-kadang atau kada ingat. Nah, ya leh, inggih, lalu apa kita qadha ai. Nah, jadi bagus saja rancak-rancak sembahyang qadhaan tuh. Inggih, busia labihannya kadanya labihan nah. Inggih, bagus saja. Abu kau gair aja kalau labihan jar. Inggih, kaya apa yang menghutangi Tuhan lah kadada. Lah, inggih, bagus saja bayar qadhaan kena leh, bagus saja itu, inggih. Karena kita banyak banar kadang-kadang nang imma meninggalkan sembahyang, wa imma kalau-kalau ada sembahyang kita nang kada sah. Macam itu leh. Nah, inggih. Bagus saja. Nah, sudah. Itu yang ketiga. Nah, inggih. Kemudian yang keempat di antara sunat-sunat dalam niat adalah menambah karena Allah Ta'ala. Nah, inggih kan saja kau sembahyang fardu juhur empat rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala, karena Allah Ta'alanya tah itu sunat ya. Nah, cuma itulah. Inggih. Niat dan lafaznya sudah habis. Niat dan lafaznya yang mengandung wajib dan sunat. Nah, inggih, jadi nang kasampurnaannya. Jadi niat nang kasampurnaannya, nang barataan takumpul, ada nang wajib, ada nang sunat, barataan. Nah, jadi kada batinggalan. Lah, nah inggih. Jadi kita punya kawa tuh kaya itu jua. Inggih, ibadah itu jangan nang wajibnya haja, jangan. Tambahi jua nang sunat. Amun nang wajibnya haja membaca salawat dalam sembahyang tu pang. Di luar sembahyang pang baca jua salawat, kulir, jangan. Inggih. Nang wajibnya zakat tu pang, basidakah pang kulir lah, jangan. Kanapa jadi jangan? Inggih, ujar ulama bahwasanya tiap-tiap gawian ibadah tu ada wajib, ada sunat. Nah, inggih, nang wajib itu diumpamakan ulama sebagai ra'sul mal, artinya modal. Adapun nang sunat itu adalah rihul mal, artinya hujungan. Inggih. Nah, jadi kalaunya kita di dunia ini, di dunia ini macam badagang, kan kaya itu. Lah, inggih, di dunia ini kaya badagang. Inggih, ada nang kita ambil, ada nang kita julung, ngarannya jual beli. Kan dagangan tuh kaya itu, ada nang kita ambil, ada nang kita julung, kan itu jual beli tah. Leh, nah inggih. Kita hidup ni kaya itu jua, jual beli jua, macam berdagang jua. Napa nang kita tukari? Apa nang kita gawi itu kita tukari ngarannya. Nang kita gawi itu kita tukari ngarannya. Napa nang kita julung? Yaitu umur. Nah, umur itu jujulungan kita. Jadi tiap kali kita bagawian, tiap hari kita bagawian, itu tiap kali jua kita ni jual beli. Napa nang kita tukari? Apa nang kita gawi itu tukari. Ibadah kah, kada ibadah kah, dusa kah, manfaat kah, itu ngarannya kita tukari. Napang tatahuran kita? Umur. Nah, umur tatahuran kita lah. Artinya napa? Jangan sampai kita ini rugi. Lah, jangan sampai umur nang kita julung nih, umur nang kita tukarakan nih, ini jangan sampai sia-sia. Karena umur ini kadada isi ulangnya. Nah, jaka ada ponsel umur ya, misalnya barabut sako. Leh, nang sugih nang nyata dahulu pambanyaknya umur. Ya leh, inggih, maras nang miskin kada kawa nukar umur. Itu mun ada, ini kadada. Jadi tiap hari kita ini bakurang. Nah, mudahan ya nang bakurangnya kita ini bamanfaat. Artinya jangan tabubuang nukar nih. Ya leh, inggih, amunnya kita nih nukar misalnya tamakan kada, tapakai kada, itu tabubuang ngarannya. Mun kawa nang kita tukar itu tamakan, tapakai, artinya jadi pahala kaya itu, manfaat kaya itu. Nah, inggih, karena umur ini kada akan pernah kembali. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi ada ibadah itu nang wajib, ada nang sunat. Jadi kita ini berusahalah. Inggih, jangan fokus nang wajib haja digawi, jangan. Inggih, tambahi nang sunat. Inggih, karena nang sunat tadi napa garang? Huhujungannya. Urang badagang itu barataan handak bahujung. Jar urang ahli dagang, hitungan dagang, balik modal itu rugi. Napa jadi rugi? Karena lapah. Lapah ruginya. Waktu ruginya. Walaupun balik modal. Nah, inggih, kaya itu jua kita nih. Inggih, mun kawa kita dapat rihul mal, artinya huhujungannya dapat. Nah, huhujungan itu napa? Yaitu gawian sunat. Nah, gawian sunat. Puasa jangan Ramadan haja, inggih, Senin Kamis kah, ya leh, Asyura kah, Nisfu Sya'ban kah, puasa anam kah, ya leh, nah banyak puasa sunat itu supaya bahujung. Leh, supaya bahujung. Bahkan inggih, Allah Ta'ala itu meletakkan cintanya kepada hamba bukan karena mangarja nang wajib, bahkan mangarja nang sunat. Nah, kalau bang kita nih misalnya handak maunting, kayapa caranya supaya Tuhan itu lebih perhatian lawan kita? Kayapa Tuhan itu supaya lebih cinta lawan kita? Kayapa Tuhan itu lebih sayang lawan kita? Andaknya di gawian sunat. Nah, macam itu. Kalau nang gawian wajib haja, ya jar ulama, kalau cuma gawian nang wajib, sembahyang lima waktu, puasa Ramadan, itu bukan dinamakan panyumbahyang lain, bukan dinamakan pamuasa lain. Itulah. Inggih. Jadi nang ngaran panyumbahyang tu gawian nang sunat digawinya berarti panyumbahyang. Puasa nang sunat digawinya berarti pamuasa tu inya. Nah, macam itu. Nah, jadi kita nang sunat-sunat tu bagamatan digawi jua. Nah, jangan nang wajibnya haja. Ya ja ulun tadi nang kaya salawat, inggih. Jangan nang sumbahyangnya haja basalawat. Di luar sumbahyang pang ada basalawat, maka ini nang sunat, inggih. Di dalam, misalnya dalam sembahyang, jangan nang wajibnya haja, tambahi nang sunat. Misalnya di niat tadi. Lah, inggih, di niat tadi ada nang wajib, ada nang sunat, tambahi jua sunatnya. Nah, kalau secara umum ibadah itu pasti sudah ada badamping. Inggih, kaya zakat wajib, sadakah sunat. Puasa Ramadan wajib, di luar bulan puasa sunat. Sumbahyang yang lima waktu wajib, cuma ada nang mairingi, imma qabliyahnya, imma ba'diyahnya, setelah atau sebelumnya sumbahyang nang wajib tu ada sunat, itu mairingi tarus. Nah, kenapa jadi hikmahnya ada tarus tiap-tiap nang wajib tu sunat? Hinggan tiap-tiap nang wajib diiringi oleh nang sunat. Napa hikmahnya? Inggih, di antaranya adalah menyempurnaakan nang wajib. Nah, kalau kok inggih nang wajib ni ada nang kada bagus, kalau ai nang wajib ni ada nang kada sempurna misalnya, nah disempurnaakan lawan nang sunat. Contoh baudu. Kan kita sudah mempelajari wudu, nang wajib itu berapa kali basah? Satu kali. Adapun yang sunatnya berapa kali? Tiga kali. Seandai-andainya ketika basuhan pertama nang wajib kada liput, ada nang kada basah, nang di muha ini nang rancak di kitab itu nang dijaga adalah dagu. Ya leh, adapun tangan siku, ada batis tumit, itu nang dijaga. Itu jar ulama tadi. Ya leh, nang penting dijaga ketika baudu, imma pintangan muha tu dagu, bawah dagu nih. Imma pintangan tangan siku, nya banyak orang basuh tangan sampai sini aja, kada sampai sikunya. Leh, nah inggih. Ada pintangan batis tumit. Orang basuh batis di muharanya aja nah, tumit kada digosok. Inggih, ada jua nang sembahyang nang batisnya nang di pancuran dibukanya, oh, di kada digosok-gosok. Ya leh, inggih, dilaluakannya aja banyu. Nah, macam itu kan banyak aja kita lihat macam itu. Nah, inggih. Nah, lalu kita misalnya basuh muha, basuhan pertama kada basah dagu, berarti kada sah ada. Kada sah berarti. Cuma ketika inya manggawi nang sunat, dibasuhnya pulang, ih, basah am dagu nang kedua kali. Kan ngarannya menyempurnakan nang wajib. Ha? Baik jua dua kali, jangan sakali haja pang tadi mambasuh. Kada nang menyempurnakannya. Nah, macam itulah itu di antara inggih fungsi nang sunat. Nah, lah, yang jadi fungsi sunat tu banyak kita gawi. Jadi kita ni lah inggih nang di antaranya napa tadi, menyempurnakan nang wajib. Inggih. Yang kedua napa di antaranya, apa ngarannya, hikmah nang sunat tu napa? Inggih menambah pahala. Ya kada? Inggih, di antaranya apa? Menambah cintanya Allah dan Rasulullah. Nah, macam itu. Nah, jadi kita jangan dianggap remeh lah. Ini sembahyang tuntung bukah kada bawiritan. Lah inggih, amun jar Nabi, "Man lahu wirdun fahuwa kirdun." Jar Nabi, amunnya urang nang kada katuju bawirid tu sembahyangnya itu kaya warik. Artinya kada tahu basa. Inggih, lah warik tu nah misalnya ada warik. Lah inggih, kita jurungi makanan, ambah ambilnya langsung naik bukahnya. Kalau pang nah misalnya untuk-untuk dulu memakan di muka kita nih, maka adanya masih diambilnya bukahnya. Itu warik tak. Lah inggih, kan macam itu, lain binatang nang lain kaya kucing, andaki makannya di situ jua, paling kada taubah pada piring itu nah, kada bukah langsung bah. Nah, itulah inggih, jadi bahasanya napa, kada bagusnya tuh. Tuntung sembahyang kada bawirid-bawirid kita. Nah, wirid itu apa hukumnya? Sunnat. Nah, ya leh, itu sunnat. Ya leh, inggih. Membaca Quran, inggih, dalam sembahyang wajib, kalau di luar sembahyang sunnat. Kan dibegawi ya jua. Nah, nang sunat-sunatnya begamatan. Nah. Nah, inggih, jadi niat dan lafaz yang mengandung wajib dan sunat. Nah, inggih. Nah, sabarataan. Yang pertama, salat juhur. Napa sah jaku salat fardu juhur ampat rakaat menghadap kiblat menjadi makmum tunai kerana Allah Ta'ala. Nah, itu sah sampurnanya. Nah, macam itu lagi niat leh. Nah, inggih, cuma jadi ulun tadi boleh aja pang. Misalnya sah jaku salat fardu, salat atau sembahyang sama aja. Sah jaku salat fardu juhur ampat rakaat menjadi makmum tunai karena Allah Ta'ala menghadap kiblatnya tertinggal, boleh aja jua, sah aja. Nah, ini kan sampurnanya bujur. Artinya ambah ini kada ada lagi nang tatambahannya. Nah, inggih. Napa tadi sah jaku kalau nya juhur, sah jaku sembahyang fardu juhur, inggih. Atau salat sama aja lah, sembahyang, salat sama aja. Nah, inggih. Kalau orang bahari itu sembahyang, sembahyang. Sembah itu artinya menghadap, sembah. Yang, yang apa? Yang satu di hati. Nah, kayak itu orang sembahyang, sembahyang yang satu, sembahyang satu. Nah, kan itu orang bahari tuh. Kan kalau di kitab tuh salat aja. Kita nare sembahyang menyambat. Yalah inggih sembahyang, ayo sembahyangan jar. Yalah inggihan itu bahasa kita tah. Nah, inggih itu bahasa kita inggih. Kalau bahasanya salat teh. Nah, lalu kenapa jadi arti sembahyang? Sembah tuh menghadap yang mana? Yang satu. Nah, itu. Nah, jadi sama aja nak sah jaku sembahyang, sah jaku salat, ya, sama aja. Fardu juhur ampat rakaat menghadap kiblat, mengikut imam atau makmum, menjadi makmum tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu sasampurnanya. Lapasnya usalli fardhu zuhri arba raka'atin mustaqbil kiblati makmuman adaan lillahi ta'ala. Nah, makmuman adaan lillahi ta'ala bisa. Nah, cuma barangkali sedikit penjagaan, cuma insya Allah bagus saja. Cuma kalau ketika maucapakan niat tadi, kan maucapakan lapas niat itu hukumnya sunat. Nah, usalli tadi, nah, usalli tadi itu hukumnya sunat. Adapun niat di hati hukumnya wajib. Nah, sudah kita bedakan sudah. Nah, nggih. Karena akan datang kaina ada di antara, sudah kita lalui di antara syarat sah sembahyang adalah harus mengetahui kawa membedakan mana nang wajib, mana nang sunat. Leh, nang wajib nang dalam hati, nang sajaku sembahyang fardu zuhur tu wajib. Adapun nang sunat, usalli fardhu zuhri. Nah, itu sunat hukumnya. Nah, nggih. Kawa membedakan sudah berarti kawa dikategoriakan mengetahui nang wajib, nang sunat sudah. Kemudian ketika malapasakan niat lah, nah ini inggih ini nang ulun dangar kadang-kadang tu lah inggih bisa usalli fardal juhri. Lah, di mana salahnya? Inggih, nang bujurnya usalli fardal zuhri, bukan fardal, fardal zuhri. Nah, artinya itu artinya alif lam syamsiyah. Fardal zuhri. Nah, tambus qadha sabdunya. Jangan fardal juhri. Abang fardal asri, fardal maghribi, fardal isya'i, lalu fardal juhri jua lah. Nah, jangan lah fardal zuhri sabdu qadha awan fardal subhi, kada fardal subhi tu. Nah, ini kalau, nah, ini kena malajari lawan anak, malajari lawan cucu, usalli fardal juhri jar ha. Ya lah inggih balajuran camuh ha. Inggih jar cucu, asa kada kaitu ni eh. Inggih, bah ikam ni kisah tahu jua nang bahari kaitu jar. Ha? Nang ngaras pulang. Aja lah, nah inggih jadi bisa dibagusakan usalli fardhu zuhri. Nah inggih. Nah, kemudian yang kedua salatul asri, sahajaku salat fardu asar empat rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Taala. Lapasnya usalli fardul asri arba rakaatin mustaqbil kiblati adaan lillahi taala. Allahu akbar. Nah, inggih. Kemudian salat maghrib, sahajaku salat fardu maghrib tiga rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Taala. Lapasnya usalli fardul maghribi salasa rakaatin mustaqbil kiblati adaan lillahi taala. Kemudian Allahu Akbar. Kemudian yang keempat salatul isya, sahajaku salat fardu isya empat rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Taala. Lapasnya usalli fardul isya'i arba rakaatin mustaqbil kiblati adaan lillahi taala. Allahu Akbar. Nah, kemudian sembahyang subuh. Nah, ya. Sahajaku salat fardu subuh dua rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Taala. Lapasnya usalli fardhu subhi rakaataini mustaqbil kiblati adaan lillahi taala. Allahu Akbar. Nah, jadi sembahyang yang lima waktu ini nang paling sedikit rakaatnya adalah sembahyang subuh. Inggih, cuma biarpun paling sedikit, inggih nang paling afdal adalah sembahyang subuh. Nang paling banyak pahalanya adalah sembahyang subuh. Nah, lah inggih. Kenapa jadi paling banyak sembahyang subuh? Inggih berarti jelas bukan karena banyak rakaat lain. Karena rakaat isya, juhur, inggih lah iya pangarannya asar itu empat rakaat, maghrib tiga rakaat, subuh dua rakaat. Alasannya kenapa jadi paling afdal sembahyang subuh? Karena paling susah bagi nafsu mengerjakan. Nah, macam itulah. As-sawab biqadri ta'ab. Nah, jadi balasannya Allah itu sekadar susah payahnya kita. Inggih kita ngalih banar, inggih mangarja bagi nafsu nih, itu sembahyang subuh lah. Nah, inggih otomatis dulu bagi nafsu tuh nyaman subuh itu adalah santai, guring, melandau, lah memadar, itu bagi nafsu. Cuma kita lawani, nah iya makanya susah banar. Nah, ya lah inggih makanya sembahyang subuh sembahyang yang paling afdal tadi. Nah, inggih jadi sembahyang ada lima waktu lah. Yang mana inggih dalam riwayat di kitab itu sembahyang-sembahyang yang lima waktu ini adalah sembahyangnya para nabi bahari. Nah, ulun kada ingat susunannya lah. Inggih di antaranya macam ini, kayak sembahyang subuh. Inggih sembahyang subuh itu adalah sembahyangnya Nabiullah Adam. Itu. Nah, pabila Nabi Adam tu sembahyang subuh ketika turun dari surga ke dunia gelap. Inggih, apa ngarannya gelap, gelap gulita dunia nih. Inggih, sakalinya timbul matahari sembahyang, timbul pajar gitu. Nah, pajar yang tarang tuh. Nah, timbul pajar lalu sembahyang subuh Nabiullah Adam alaihissalam. Macam itulah. Inggih, dan seterusnya lah Nabi Musa ada sembahyang, asalnya tuh Nabi Musa ada jua sembahyang Nabi Isa, leh Nabi Allah Yunus. Timus, itu ya jua tak. Nah, barataan inggih sembahyang nang lima waktu ini adalah sembahyangnya para nabi. Nah, macam itu. Kemudian disyariatakan lawan Nabi kita Muhammad. Nah, itu pas sebenarnya sudah baharian sudah ada sembahyang tadi. Nah, kemudian adab-adab atau cara berniat. Nah, inggih, jadi saling akan datang karena adab-adabnya cara berniat. Nah, inggih, karena kita kadang-kadang sudah tahu apa namanya, komposisinya tahu sudah. Nah, caranya harus belajar aja. Ya oleh. Nah, inggih. Nah, lagi akan datang. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Nah, inggih, mudah-mudahan segala dosa kita diampuni Allah. Mudah-mudahan kita mendapat ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita taufik hidayah, kawa mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan pula kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma.